Bermula syarat ureuëng nyang akan geulantik menjadi kadhi itu muslim, mukallaf, baligh berakal, merdeka, laki-laki, adil, mendengar, melihat, bisa bertutur kata. Leungkap takalon muqabalah ukeue nyan. Karena le that nyan tabileueng saboh-saboh ilée syarat kadhi. Nyang pertama, pakon geujak tafsir al-qadhi dengan may yuwalla qadhiyan. Meunyoe secara langsung kata-kata qadhi isim fa'il, hakikat indat talafuz. Ka jadi baru kheun al-qadhi. Sedangkan maksud hinoe belum jadi, baru rencana keuneuk lantik, geukalon syarat dilée. Merdeka, agam, adil, mendengar, melihat, sanggup bertutur kata. Kafin nyan mendengar, melihat, bertutur kata secara penuh ataupun lengkap. Meunyoe meututoe bék gagap, beunormal. Meudeungoe bék payah pakai alat, bék payah geupeutoe punyueng gobnyan ngon babah ureuëng. Meunan cit na le meuhawa pikeran, hana full untuk fokus pada satu-satu masalah. Maka enteuk watée geupeuteubiet hinan jeuet tapahami maksud dengan kafin. Oleh karena demikian geusyarat, tidak boleh dilantik seseorang akan kadhi, maka tidak boleh dilantik akan kadhi akan budak, karena geusyarat hur. Perempuan, karena geusyarat laki-laki. Orang fasik, karena geusyarat adil. Kafir, muqabalah muslim, karena kureueng mereka itu. Mulai rakek, ureuëng inong. Nyan pandangan agama na sudut kekurangan. Wala asamma, dan hanjeuet ureuëng nyang klo, karena geusyarat sami'. A'ma, buta, karena geusyarat basir. Akhras, bisu, karena geusyarat natiq. Mughfil, le lalo, hana fokus, geusyarat kafin. Mukhtal lin nadri, ureuëng nyang hana cerdas cara teumike, gara-gara ka tuha ataupun sakét, hana paih lé watée geuteumike karena ka brat tuha, adakala na penyakit yang mempengaruh kepada kecerdasan utak. Mujtahidun, syarat kadhi beu mujtahid. Dan dianya mujtahid itu bahwa mengetahui ia seseorang dari Quran dan hadis, ayat hadis yang na sangkut paut dengan hukum. Di mujtahid inoe hana musti geumengerti seluruh ayat Quran. Karena posisi kadhi memutuskan hukum. Jadi ayat-ayat nyang na meusangkot ngon hukum mantong beujeuet geuh, meunan cit ayat hadis. Yang dianya ahkam itulah yang meusangkot ijtihad hinoe. Ijtihad nyang geumaksud lé Imam Nawawi keu mujtahid, ayat dan hadis nyang na sangkut paut dengan hukum, khasnya dan amnya, mutlaknya, muqayyadnya, mujmalnya, mubayyinnya, nasikhnya, mansukhnya, mutawatir sunnah dan kon mutawatir, yaitu ahad. Tentang mengerti seorang mujtahid Quran dan hadis, hadis khas, ayat khas, beugeuturi, umum, hadis umum, ayat umum, beugeuturi, hadis mutlak, ayat mutlak, muqayyad hadis, muqayyad ayat, beugeuturi, mujmal hadis dan ayat, dan mubayyan. Nasikhnya tiap-tiap dan mansukh, dan mutawatir bagi hadis dan kon mutawatir, yaitu ahad. Peurawi hana ramé nyang cok bak Nabi sidroe ureuëng, kemudian dari ureuëng nyan sidroe ureuëng cok, dari ureuëng nyan sidroe-droe, sidroe-droe, nyan ahad. Meunyoe mutawatir ramé, bahkan meunyoe paleng kureueng saboh peundapat trok 20 nyang nakal daripada Nabi, kemudian ureuëng nyan lom watée nakal keu ureuëng laén dalam jumlah nyang ramé. Kemudian muttasil, hadis nyang geuseubut mandum peurawi. Ubena peurawi dari Rasulullah, óh geuriwayat lé ureuëng teurakhir geuseubut mandum. Óh lheueh nyan nyang jalur nyang keudua, jalur keutiga, habéh geuseubut hana nyang geutinggai. Mursal, artinya tidak muttasil. Meunyoe muttasil na geuseubut peurawi mandum, meunyoe mursal na nyang hana geuseubut. Na teubagi lom mursal sahabi dan mursal tabi'i. Meunyoe mursal sahabi jeuet tacok keu dali walaupun na peurawi sahabat nyang hana geuseubut, karena nyan ka geuputuskan oleh Rasul, "Ashabi kulluhum udul. Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Karena keputusan Nabi, sahabat lôn mandum adil, toh nyang taikot pasti terpeutunjuk. Sedangkan meunyoe tabi'in, hana geuakui lé Nabi. Maka meunyoe na hadis nyang geupeugör hana geuseubut peurawi nyang teurdiri dari tabi'in, nyan laéh, hanjeuet tacok keu dali huköm. Kondisi peurawi. Karena laéh hadis, kon droe hadis sebenarnya nyang laéh. Hadis hana kuat, hana laéh, tergantung peurawinya. Meunyoe peurawi hana adil, kureueng keukuatan hadis. Jadi mujtahid dalam bidang kadhi nyoe beugeutuoh keuadaan peurawi dalam saboh hadis padum droe nyan beugeuturi teuh nyang adalah, teuh nyang hana adalah. Quwwatan wa dha'fan. Hal peurawi nisbah kuat dan dhaif. Kuat inoe kon teuga meulhö, laéh kon ka teuéh lam tika éh. Keukuatan keupeurcayaan. Jeuet takheun ata nyang ka biasa ju adalah ataupun kurang adalah. Karena martabat tingkatan adil seseorang itu tafawut. Hana saban, hana saban nyang tinggi, hana saban tinggi, na leubeh kurang, nyang reundah pun hana saban, na leubeh kurang. Óh ka geuturi dalam ayat hadis nyang khas, am, sehingga akhir bunoe, maka geutakdim ia kadhi akan khas ateueh am. Na dua boh dalil, saboh umum, saboh khusus. Nyan bék geucok nyang umum, geucok nyang khusus, baik ayat ataupun hadis. Al-mu'arid lah geucok khas di ateueh am, nyang am nyan bertentangan bagi khas. Maka kaji pengertian jih antara umum khusus mupe nyan geucok nyang khusus. Muqayyad alal mutlaq, geutakdim lé kadhi dalil nyang na kait di ateueh nyang hana kait. Dan geutakdim lom lé kadhi nyang jeuet keu naséh. Sabab meunyoe ka mansoh, nyan pih meunyoe mansoh huköm. Karena mansoh na mansoh ayat, na mansoh huköm. Nyoe meunyoe huköm ka geumansoh, nyan bék geucok nyang mansoh, geucok nyang naséh. Dan muttasil. Meunyoe na nyang mursal, na nyang muttasil, geucok nyang muttasil. Wal qawi, meunyoe hal peurawi na laéh, na kuat, nyan bék geucok hadis nyang peurawi jih laéh. Walisanul Arabi, dan syarat mujtahid lom beujeuet bahasa Arab. Khusus karena pedoman huköm Arab mandum, ayat Arab, hadis pun Arab. Lughatan, bahasa Arab nyang perlu geutahui oleh kadhi nisbah lughat, nahu. Dan syarat kadhi lom beumeungerti pendapat para ulama dari sahabat, maka ulama lheueh mereka itu sahabat, nisbah kesepakatan dan beda-beda pendapat. Pakon di samping ayat dan hadis, adak meudeh kon kaseb, kana dumpeue hinan. Nyan kheun saboh keulompok. Meunyoe geutanyoe kheun, meunyoe mumat bak ayat dan hadis mantong, han seb keudali. Lôn ingat lé na saboh cuntoh ayat nyang han meumada ngon ayat nyan. Payah pakai kias. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kewajiban atas ayah. Maulud lah ayah. Pakaian dan kiswatuhu, ban lheueh lôn baca keudua. Wa 'alal mauludi lahu kiswatuhunna. Peue? Hana peue, hana peue nyang. Nyan lam ayat dali dari ayah keu aneuk wajéb nafakah. Sedangkan dari aneuk keu ayah watée ka na syarat meusapat leumoh dan gasien, hana dali. Berarti han seb nyoe Quran mantong. Meunan cit hadis peureulée geutamah lom peundapat. Nyang utama ilée seulaén Nabi, sahabat. Hana bak sahabat geukalon bak tabi'in, man ba'dahum. Jadi meunyoe geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah nyang geukheun bid'ah, hana bak Nabi, hana bak ayat, hana lam hadis, hana dalam fitwa para ulama sahabat dan tabi'in. Asar geukheun, ayat, hadis, asar. Hana hinan dali, baru bid'ah. Di rakan tanyoe dua sagai hana asar. Asai hana lam ayat dan hadis, bid'ah mandum. Ijma'an wa ikhtilafan. Haba ulama nyan beugeuteupeue nyang ka teujadi keusepakatan nyoe khusus peuet geuh, hana kala laén. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ikhtilafan, nyang na beda-beda pendapat. Oleh karena beugeuturi ijma' dan ikhtilaf, maka bék menentang qadhi, mereka itu ulama pada ijtihadnya qadhi. Jadi hanjeuet lé meunyoe ka ijma', geujak pike huköm teuntang nyang ka ijma'. Teumasok hana mangat asoe lôn meuhana lôn peugah, teurawéh lapan. Dari Nabi, sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in, 20. Nyang na Wahabi Makkah, Utsaimin, habéh tuwoe lôn lhée. Bin Baz, sidroe teuk ka lheueh Nasir Albani. Nyoe lhée ureuëng ka jiôh that ngon masa sahabat dan masa tabi'in, beuteubiet peundapat rawéh lapan. Bak geutanyoe bid'ah nyan. Jadi payah takarat takheun, walau hana soe kheun barokon, bék sampai ikheun keu geutanyoe 20 bid'ah. Meukarat-karat kheun. Karena geutanyoe jeuet keu dali buet Saidina Umar. Meunyoe masa Nabi hanya lhée malam sagai. 20 seumayang keulapan. Nyan untuk yakin droeneuh neukalon Qulyubi di dalam, "Wa kanal baqi minha samaniya rakaatin." Jabir teulat trok seumayang Nabi hanya lhée malam, 25, 23, 25, 27. Jabir trok malam 27, tinggai seumayang lapan. Hanjeuet tacok keu dali menentang dengan shalla bihim isyrina rakaatan. Hadis gugur bandua karena ta'arud, geucoklah ijma'. Dalah ijma' kepada hukum qat'i, dalalah hadis dan ayat dhanni. Dan mengetahui lom mujtahid kias dengan segala nok kias, aula, musawi, adwan. Maka meunyoe ka geuturi kias, aula, musawi dan adwan, beramal ia qadhi atau mujtahid nyang ka jeuet keu qadhi dengannya kias, ka qiyasid darbi lil walidaini alat ta'fifi lahuma. Toh contoh kias. Kias poh bagi ibu bapa di ateueh hardik bagi keduanya. Nyang na lam ayat tadheun, sedangkan poh hana. Jadi kon hai tem bak ulée tanyoe, meunyoe ulée gét tapi tadheun hanjeuet tapoh jeuet. Maka inoe berfungsi kias aulawi. Dan geuamal lom kias teut harta aneuk yatim di ateueh pajoh. "Wala ta'kulu amwalal yatima." Na mantong teuingat ka jeuet kan? Hana geupeugah teut lam ayat, lam hadis. Berarti jeuet tateut karena hana ayat dan hadis, hanjeuet. Karena ulée tanyoe hai teurimong teut jeuet, pajoh hanjeuet. Bahkan leubeh aula tateut daripada tapajoh. Karena tateut ka tamong mubazir saboh teuk, meunyoe tapajoh hana mubazir, tapi karena nyan ata gob hareuem. Fit tahrimi, pat geukias bandua nyan poh ateueh kheun, teut ateueh pajoh pada sama-sama haram pada keduanya, dua boh contoh kias. Nyan na lom geukieh boh tufa di ateueh gandom pada bab riba dengan jamek makanan yang mensyumuli ianya tufa di ateueh makanan beserta kut jeuet keu makanan pokok wal kaili. Nyan peue, al-burri. Geukias tufah nyoe boh apel. Nyang ka teuntèe boh tufah aju kan, peue nyang boh-boh. Geukias di ateueh gandom pada bab riba. Nyang na geumeucukot jinéh riba bak makanan, contoh jih gandom. Seudangkan tufah hana. Geukiaskan tufah keupada bur karena sama-sama tu'mu, makanan, lagèe bak bur makanan, bak tufah cit makanan, nyan kut jeuet keu makanan pokok, kil geusukat. Sukat pada bur, sukat pada gandom, tapi meunyoe tufah hana geusukat, kan? Geubileueng boh. Geuthat le lom ileumèe dalam 12 boh. Maka kon hal yang mudah menjadi seorang mujtahid mutlak. Jadi, nyang cok hukum bak ayat dan hadis, mujtahid mutlak. Maka, 50 thon kah seruan tetangga geutanyoe di mana pidato, khutubah, tausiah, mari kembali kepada ayat dan hadis. Dali tarék beutôi. Taraktum fikum syai'aini idza tamassaktum bihima falan tadillu abada. Kitabullah wa sunnati Rasulillah. Nabi neukheun, lôn tinggai keu gata para sahabat dua peukara, apabila gata taberpegang ngon dua peukara nyan tidak akan sesat selama-lamanya, Quran dan hadis. Haba beutôi. Kan kheun mat lagèe nyoe, tamassaktum, mengambil hukum di dalam ayat dan hadis, pasti benar, pasti tidak salah. Keu nyang keu ata nyang tabeuet bunoe kan, kan geuteum jeuet takheun. Takheun geuteum, geuteum peue atra roh, bieng, bieng pho. Ngon mujtahid mutlak ngon geutanyoe jinoe tabandingkan geuteum geutanyoe. Peue tajak raba huköm bak ayat dan hadis. Maka lôn hana seunang peugöt tahfiz keu aneuk miet. Peudoman di Malaya, watèe dia peuaphai Quran keu aneuk miet, hai tem beuet lé. Hana watèe untuk melunasi setoran. Seupôt musti setor hafalan keupada ureueng nyang peurunoe jih. Nyoe tapeurunoe lom Matan Taqrib, Jarumiyah, Sarah, han sép watèe. Nyan keunyataan. Karena Teungku Zaki Hulu Langat alumni MUDI. Saat ka keuneuk woe, geukheun bak lôn, "Walid, neujok guru sidroe keu lôn, lôn puwoe u Malaya, lôn neuk robah kurikulum idéh mandum tahfiz, hana beuet." Lôn jok lah Abiya Hatta i Banda Aceh. Gobnyan nyang carông dalam glah. Korban geupuwoe Hatta keudéh, trok keudéh, han item aneuk miet. Cuma gobnyan mantong minat robah kurikulum beuna beuet kitab. Aneuk miet han item, karena ka teulanjur tahfiz inan. Lôn peugah bak Teungku Hatta nyoe droen ka rugoe watèe ka neujak keunan neukuliah. Alhamdulillah, na saboh teumpat kuliah nan jih Ma Dewa. Aléh peue ma, aléh peue dewa, hom. Jipeukuliah inan sithon Dikoh likot 4 thon. Biasanya baru sarjana kan 4 thon, lapan boh semester, hinan sithon. Dipras. Pres pu pras? Pres. Dipres ajaran ata nyang hak 4 thon, sithon. Tapi ujong jih untuk mencapai S1 hana hinan, hana ijazah. Payah kuliah pat laén dua boh semester tu. Meureuki thon terakhir nyan madewa di Malaya hatta tamong keunan, sithon ka selesai, payah jak ho laén, ho laén nyan barangkaho ho jeuet. Gobnyan geupiléh u Mesir. Karena meunyoe takuliah dalam nanggroe kan hana hayeue titel kan, ban jikalon titel luwa nanggroe kan ka hayeue bacut kan. Nyan ileumèe, dan teuh lom cit. Bèk teupeungaruh tanyoe ngon luwa nanggroe, bak droe teudum ileumèe. Nyan keuh hana berhasil. Jadi meunyoe tapeuhafai Quran keu aneuk miet, takot nyoe han item beuet. Meunyoe ék tapawang, beutapeubeuet, nyan jeuet. Cuma, alhamdulillah, di Mudi lôn hana lôn peuhafai Quran keu aneuk miet, saboh saát nyang ka tamat glah 7, sidroe phon jak lakèe idin jak u Jawa, jak hafai Quran. Lôn bi ju karena ka tamat mahli pulo nyoe. Adak hana ibeuet lé, bi ka jeuet cit. Bahkan ka jeuet baca, ka jeuet seumeubeuet mahli. Diwoe nyan sithon ka 30 juh. Ka ceumuru ureueng laén, lakèe jak lom, na dua, na lhèe. Na nyang hana trok sithon, 8 buleuen. Jadi, woe nyan na nyang jak u Tarim, na nyang woe lom u Mudi jak beuet. Karena gobnyan peureulèe beuna ijazah hafai Quran, geubeuet mantong ingin ka woe u Mudi lom. Teucoklah keu guru tahfiz. Maka di Mudi inoe ka na tahfiz, tapi ureueng ka tamat glah 7. Ha, meunyoe hana hafai Quran, nyoe istilah lôn, hafai Quran nyan kon ilmu ibadat. Hafai Quran kan rayeuk that falai. Ibadat. Nyan ilmu, soe jih dalam, soe jeuet sut, nyan tabeuet bunoe kon. Mujtahid. Nyan mujtahid mutlak nyang jeuet sut lom. Mujtahid ka na lhèe boh. Mutlak, mazhab, ifta. Ya. Jadi nyang jeuet sut huköm mujtahid mutlak, nyan ayat hadis teumpat gobnyan koreksi huköm. Adapun mujtahid mazhab lagèe Imam Ghazali, Imam Haramain, kon bak nas imam. Na masalah nyang na huköm dalam tulisan Imam Syafi'i, na masalah laén nyang hana, nyan geuhubong, geupeusaban, geukias. Miseue boh panah ngon boh ceumpeudak, ya. Lam kitab Imam Syafi'i, boh panah na huköm, boh ceumpeudak hana. Syafi'i hana lé, ka masa ashabil wujuh, murid senior daripada Imam Syafi'i. Nyan geucok huköm boh panah geupeuduek bak boh ceumpeudak, kias oleh ashabil wujuh. Nyan tanda jih laén. Azhar, kon asah ataupun sahih. Nyoe ata droe imam, azhar ataupun masyhur, nyan meunyoe na khilaf. Meunyoe hana khilaf antara imam, nas. Hanya satu pendapat. Pat cit berpegang mujtahid mazhab bak nas imam ataupun kaedah imam. Karena kitab Asybah wan Nadhair, ayat hana geutu'oh kutip huköm di ureueng nyan mujtahid mazhab. Geukalon kaedah imam nyang na lam kitab Asybah wan Nadhair, peue nyang cocok tapeuduek huköm dasar kaedah nyan keu saboh masalah nyang teujadi nyang hana nas imam. Dan hana titik temu jamek jih untuk takias. Nyan hinan teumpat meunaén ureueng nyan. Mujtahid fatwa hana geunyatakan huköm. Atra imum nyang na dua pendapat, atra ashabil wujuh nyang na pendapat nyang hana geupeuleumah teuh kuat teuh laén. Nyan meunaén Imum Rafi'i dan Imum Nawawi. Nyoe nyang kuat, nyoe laén. Nyan beutateupeue tanyoe fungsi mujtahid lhée macam. Nyang na jeuet meu'en bak ayat dan hadis untuk sut huköm, kon untuk baca mantong, nyoe tabeuet syarat uroe nyoe. Mujtahid. Di dalam 12 boh ilmu harus geukuasai, nyang geupeugah luwa hana habéh lom. Maka jika uzurlah peusapat ini segala syarat pada seorang laki-laki, ureuëng inong cit ka hanjeuet bunoe. Ureuëng agam untuk talantik keu kadhi han sép syarat, lagée nyang ka geuseubut bunoe likot. Maka geulantik oleh sultan, nyan peue nyan, lahu, untuk kadhi, lahu syaukatun, sultan yang bagi sultan itu ada kekuatan. Nyan lahu syaukah nyan peugah ubé buet, karena dalam satu negara yang paling berkuasa, yang paling di ateueh, punya sistem kerajaan, sultan ataupun raja. Sistem demokrasi, presiden. Nyan saban nyan. Geulantik lé sidroe sultan nyang baginya ada syaukah, nyan bayan wakée, bék tapahami tanyoe na sultan hana syaukah. Nyan sultan aneuëk ureuëng. Jinoe na aneuëk-aneuëk ureuëng geuboh nan sultan, nyan sulet. Bék trok tingkat nyan. Pane sultan. Pat-pat. Nyan nama pangkat. Saban lagée na aneuëk taboh nan jenderal. Ka hana warai deh. Fasiqan, akan soe geulantik lé sultan, ureuëng pasék, au muqallidan, atau ureuëng nyang hana sanggob cok huköm bak ayat dan hadis, ureuëng ikot salah satu daripada mujtahid mutlak nyang peuet. Nafadha, tembus, qada'uhu, qadanya ureuëng pasék, muqallid, lid darurah, karena kondisi darurah. Kan ubé buet. Ketimbang hana soe putôh huköm, kana walaupun han sép syarat. Di dalam adak kon pasék muqallid, na nyang reundah lom, na nyang brat that uyub lom, asai bék kafé. Asai bék kafé. Geutanyoe muqallid, bunoe meunyoe mujtahid mutlak pegangan ayat dan hadis. Mujtahid mazhab pegangan nas imam atau kawaid imam. Muqallid pegangan nas muqallad. Nyang keu posisi geutanyoe ikot salah satu daripada peuet boh mazhab. Teuh dali keu huköm tanyoe, peue nyang geupeugah lé imum nyang geutanyoe ikot. Jinoe na ureuëng kheun, ulama Aceh peugah droe ikot Syafi'i. Kitab Syafi'i hana geubeuet. Nyan jawaban jih, kitab nyang geutanyoe beuet nyoe matan Minhaj, turunan daripada peuet boh kitab Imam Syafi'i. Nyan beujeuet na hafai atra nyang ka lôn peugah, teukeudi lôn ulang ka han beungéh deh. Neukira aju lôn meu-ulang lôn nyan. Ilôn deungoe mantong. Kitab Imam Syafi'i nyang hakikat dua boh, Um dan Al-Imla. Dua boh teuk kon kitab karangan droe geuh, akan teutapi tesis dari Ashabil Wujuh. Takheun tesis na saban ngon jinoe. Jameun pane tesis, tesis. Geukarang lé Al-Buwaiti dan geukarang lé Al-Muzani. Posisi ureuëng nyan dua Ashabil Wujuh geuseurahkan keu Imam Syafi'i. Nah, maka jadilah kitab Imam Syafi'i. Peuet boh kitab nyoe meuadok aduen untuk tapahami huköm lagée ayat dan Hadis hana soe jeuet beurangkasoe. Maka teukeudi na ureuëng tanyong, pakon hana geupeubuet, langsong kitab Imam Syafi'i kental. Kupi kental, kon mandum ureuëng ék jép payah cuah. Geucuah lah kali pertama lé Imam Haramain. Asoe peuet boh kitab Imam Syafi'i geupeumudah, geurobah jadi satu An-Nihayah. Nyoe óh meuceukeut An-Nihayah beuingat lhée macam Nihayah. Nihayah Imam Haramain fikih, Nihayah Muhammad Ramli fikih, Nihayah Ibnu Asir kamus. Tapi meunyoe lôn seumeubeuet meucabeueng lom, na peue lôn neuk peugah inan, deungoe mantong. Mana tapi ju. Hana tu'oh seumeubeuet bubasa ata nyan, ata meutuléh nyan, teutap meuhu. Lam Nihayah Ibnu Asir nyan, nyang kamus bunoe, Sabilullah ban dua boh makna na. Sabilullah syar'an ghuzah, teuntra sukarelawan, hana gaji, jok jakeuet. Makna lughat sabilul khairi. Lé ngon takheun peue lawan, tetangga sebelah kiri, bèk sebelah kanan. Hai dicok makna syarak, dicok makna lughat. Óh ituléh kitab. Nyan dum paléh, hana mangat até, hana lôn kheun nyan. Nyang ka puléh lôn. Dam deh ka icok syar'an, ghuzah, ba lughatan, fi sabil, nyoe, nyoe, nyoe. Terkecoh. Di Labuhan Haji jameun mantong Abuya. Watée ujong nyan, ghuzah, sabilullah lughatan sabilul khairi kama fin nihayah. Nya hinan sulet. Kon sulet, terkecoh ureuëng laén. Geupike Nihayah nyan Imam Haramain ataupun Muhammad Ramli. Lop lah kitab. Nyoe cerita almarhum Abon. Hana. Periksa-periksa na Nihayah laén, rupanya na kamus Nihayah Ibnu Asir. Jadi dinakal makna lam kamus nyang na dituléh lé pengarang lughatan wa syar'an. Syar'an hana icok, lughatan icok. Nyan dum dipeusesat ureuëng lé gob. Nyang ka trok lôn peugah keunan, ka mangat asoe lôn. Jadi, Nihayah. Nyoe Nihayah Muhammad Imam Haramain pun mantong kental, susah untuk dipahami. Maka hana ureuëng peusarah. Nyang na Minhaj syarah jih Nihayah ata Muhammad Ramli. Geukalon lé Imam Ghazali nyoe takeubah keu awak dudoe, hai, paham nyoe. Geurobah lah Nihayah Imam Haramain lé Imam Ghazali jeuet lhée boh. Fikih nyoe. Wajiz, Basit, Wasit. Dudoe geukalon lé Imam Rafi'i, nyoe ka lhée boh lom. Uroe jih peuet. Uroe nyan saboh-saboh, nyoe ka lhée lom. Hana keumah nyoe tarobah lom. Robah keupada saboh jeuet lah Muharrar. Dudoe Muharrar panyang, nyoe untuk aphai panyang that. Geupike lah lé Imam Nawawi tarobah lom, jadilah Minhaj. Nyang keempat, maka ureuëng nyang peugah ulama Aceh geudawa droe mazhab Syafi'i, kitab Syafi'i hana geubeuet mat tampa ilée. Dudoe peugah ata lôn peugah. Hai pike. Tok keunan beuhe ureuëng. Nyan ureuëng tanyoe, alumni dayah, ka ijak u Mesé, óh iwoe ka ipeugah mamai. Nyang ka waras lôn asai ka iteubiet nyang ka waras. Paih that watée meurumpok di Meukah, karena ureuëng-ureuëng nyang mahasiswa Mesir, musim haji jak keumeukoh u Meukah. Lagée tanyoe di dayah jameun ék u Takengon, watée pré jak pot kupi. Nah, inan badal haji, badal umrah, pula kursi roda, macam-macam. Meurumpok lah ngon lôn, tanyong, lôn ka habéh sikula, lôn neuk woe. Nyoe lôn tanyong sikrek, ulama di Aceh ék geuteurimong lôn, spontan lôn jaweueb han. Nyang kana hék that masa nyan Prof. Ketua MUI sana, Muslim Ibrahim, mantong bawa hana lom peunoh keu Ahlussunnah. Nyang kana nyan saboh, Ulian Faisal Hasan Sufi, Ulian Syamaun Rishad, meunyoe neuwoe droen ka peugét. Bék. Geupatéh rupanya. Ho Jakarta rhot. Nyan ban alumni dayah ban geuteubiet u luwa ka meulaén. Maka uroe jih kemungkinan almarhum Abon geutham kamoe han geubi jak kuliah, takot mubalek kampung laén. Maka hireuen ureuëng watée lôn peugét sikula, Abon geupeuhareuem, Teungku Rukuh geupeugét sikula. Kiban ka geupok ayah, ka geupok gurée. Hana. Ilôn na nyang teusirat bak larangan Abon, bék jeuet keu Wahabi. Lôn peugét sikula ilôn dosen tapiléh, kan jeuet beurangkasoe jak mengajar keunan. Uroe jih bak telepon karena hana ureuëng droe jinoe. Hana masalah lé. Trok bak lhée boh glah kana pulon. Profesor kana mudi pulon man. Ka berhasil. Nah, jinoe ka cemuru teuma. Kalon alumni tanyoe ka jeuet keu kepala kantor, ka jeuet keu nyang mamé tua apa? Penyuluh. Leubeh 200 ka. Nyan cita-cita Abon beuneuteupeu droeneuh. Saboh saát lôn tanyong bak Abon, lam moto dua lôn hana saksi, nyang inan nyang susah that. Pakon Abon Tanjongan, Abon yue duek bak kantor KUA 8 thon maté dayah, soe peunteng dayah ngon kantor? Nyan peurtanyaan lôn bak Abon. Geujaweueb, sira geubée moto, Abon han jeuet duek lôn mé moto. Bak keudroe bah jak lôn lagée toke geuniréng. Bendahara dayah watée nyan lôn mat péng, jak Bireuen jak bloe bahan bangunan. Peue kah kheun? Ukeue payah tapike keupala kantô urusan agama beualumni dayah. Meuhan sabe karu teungku gampông nyang seumeubeuet ngon keupala kantô. I kantô ipeugét surat takot fitrah ngon péng. Di gampông breueh. Di kantô taleuek lhée jatoh saboh, di gampông lhée. Di kantô ureuëng jak haji Mina di mabit di Mina, Mina Kadim. Di awaknyan Mina jadi asai Mina, ka ituléh Mina, Mina jadi pih jeuet cit. Nyan geumeuratoh laju masalah nyang beda pendapat-pendapat ureuëng duek kantô ngon tanyoe jinoe. Nah, jinoe nyang paleng bahaya keureuja awak Kementerian Agama, ureuëng inong hana galak lé keu lakoe, han seb syarat pasa, nafakah na, lumpu na. Kadang-kadang lakoe han geutem jak, karu di kantô malée. Lhée goe panggilan hana jak, khok palée aju, pasa. Syarat pasa na. Nyan kiban inong nyan, meunyoe hana ditaleuek lé lakoe mantong peurumoh jih. Meukawen meusiploh boh teuk jeuet cit. Mantong inong gob. Nyan nyang brat that di KUA nyoe. Maka alumni geutanyoe lôn kalon na sidroe nyang meulejit ikheun cepat that dari KUA lhée boh keucamatan jinoe ka bimas bak Kemenag Pidie. Nyoe ka teuusulkan beujeuet keu keupala kantô. Cuma keupala wilayah geujanjikan meunyoe na nyang senior bèk ilée, nyan barô that mantong. Meuta ureuëng meuhi tan, ureuëng BO, tapi carông. Lôn peugah nyan ileumèe droeneuh lagée nyan cepat, lhée boh kantô agama, lhée boh keucamatan ka jipakék bak kabupaten dan ka calon untuk keupala kantô kabupaten lom. Kiban neupeugét cara droeneuh peurunoe keu ureuëng laén. Jadi nyang ramé penyuluh. Nyang keupala kantô sang 20 leubeh ka. Jadi nyang lôn peubuet nyan amanah Abon. Cuma hana teusurat, nyang teusurat kalimat Abon ukeue payah tapike keupala kantô beualumni dayah, keupala kantô agama. Nyang lôn pahami lôn teusirat ka peusikula awaknyoe ijazah beujeuet duek keu keupala kantô. Maka lôn peugah sikula. Alumni nyang senior di Mudi hana lé ka leubeh woe, tinggai lôn watée nyan teuh. Ngon Ayah Cale lé, Ayah Cale pih hana lé sang. Ka geuwoe ngon Walid Nu tinggai. Walid Nu saban pikeran ngon lôn, peucarông ureuëng. Abu Panton ka awai geupeugah kuliah dih, maka hana karu. Nyang hana seunang Abu Luangét. Nah, hana masalah. Hei, lôn kon bak gobnyan lôn cok idin bak Abon. Jadi nyang lôn neuk peugah, Geutam kamoe jak kuliah jameun dosen IAIN Wahabi. Geutakot mubah pikeran tanyoe, karena ata Wahabi nyan mudah. Nah, hanjeuet meuratéb, hanjeuet talkin manyét, kan mudah that lé tanoh ureuëng tawoe ju. Nyoe bèk Hasan Bandung, Wahabi Bandung nyan cukup jih lidah jih ikheun keu ureuëng talkin manyét guru bangkai. Kan sakét. Maté lôn teumeunak lôn kah na trok meunan. Meuntri droeneuh. Nan murit hai tem beuet lé uroe Rabu. Beuet bak Abu nyang geuteumeunak siat. Kan kalon soe lôn teunak na ayah jih lôn teunak ilôn. Geutanyoe talkin manyét guru bangkai. Ituléh lam buku, ka ikheun lagèe lôn kheun na buku. Hasan Bandung, Wahabi. Ha, keunan. Jadi, neukalon, meunyoe ka hana ureuëng nyang jeuet tapakèk nyang memenuhi syarat, tapi beugeulantik lé peumimpin nyang tertinggi, sultan, presiden, raja, ureuëng nyang han sép syarat. Jeuet geuputuskan huköm lulus karena darurah. Lagèe Soekarno. Soekarno watèe karu jameun. Na teuingat peue gohlom lahé na? Perang DI TII ka lahé na? Ha, ya. Kon Aceh mantong nyan, seluruh Indonesia bergolak, bergejolak. Meusapat ulama 300 droe di Jakarta. Seungab mandum han geujeuet cok keuputusan bahwa kepemimpinan Soekarno sah. Abuya. Abuya jaweueb, Soekarno sah sebagai presiden pemimpin Republik Indonesia atau NKRI daruri bis syaukah, ya, lid darurah. Keadaan tamita nyang beusép syarat keu presiden hana. Kemudian bis syaukah, Pangti ABRI. Posisi Soekarno watèe nyan panglima tertinggi angkatan bersenjata. Mantong ABRI watèe nyan, gohlom pisah TNI, Polri, belum. TNI, Polri. Ya, tentu picah bak TNI, na udara, laut, darat. Ya, di presiden di ateueh. Berarti kan ka habéh kekuasaan, ubena tentera, meunyoe ya, apa-apa kah? Ubena tentera, laut, darat di bawah presiden. Nyan keuh bis syaukah. Dia punya kekuatan karena tapeulengkap that syarat han sép kondisi darurah. Bayangkan, 300 ulama hana nyang jeuet cok keuputusan. Maka iteubietlah huköm ureuëng nyang memberontak watèe ka lheueh na keuputusan dari Abuya sah Soekarno sebagai presiden bughah, haram. Maka murid Abuya watèe nyan hana meusidroe nyang memberontak. Bahkan woe u gampông jak pidato, teumasuk Abu Keumala. Jineuk beureukah keuh lé ureuëng DI, maka geuplueng Medan. Sidroe teuk Teungku Muhammad Amin Pantalabu plueng u Langsa. Jak peugah huköm lagèe nyan, hana geuteurimong lé ureuëng tanyoe. Jadi tanyoe, karena ngon ulama-ulama dalam DI leubeh malém Abuya. Habéh. Keudeh taikot. Maka dan ta jinoe ateueh nama memberontak terhadap pemerintah yang sah, bughah. Maka han meunang, pakon setiap ureuëng meudoa na Allahumma dfa' annal bala'a wal ghala wal bagh, keudeh keunan. Ilôn han teupeue barokon peue wal bagh. Rupanya nyan bughah. Geumeudoa mandum dafa' annal bala, maka soe-soe nyang geurak perjuangan untuk memberontak terhadap pemerintah, han meunang. Pulom nyoe nam keureuléng keupéng. Nyang barokon han jeuet peugah sidroe. Inong dah tapeugah laju. Dan jinoe meunyoe na ureuëng grak, teutap na ureuëng ikot. Kullu saqit laqit. Tiap-tiap barang yang jatuh ada yang memungut. Hana le, hana ramé, niet. Ya. Pakon jeuet? Jeuet keu kadhi, nyan meunan cit lagée presiden bunoe, supaya jangan kosong masaleh nas. Meunyoe hana peumimpin, hana soe atô. Kon lagée karu nyang kana, brat lom. Karu meunyoe hana peumimpin. Maka alasan karu meunyoe hana peumimpin, sah geulantik lé sultan ureuëng-ureuëng nyang hana cit syarat. Qalahu fil wasiti tafaqquhan. Geukheun lé Imam Ghazali nyang ka meurumpok kitab. Lhée boh nyoe, wasit, basit, wajiz. Nyoe kheun Imam Ghazali dalam kitab Al-Wasit tafaqquhan. Nyan ilat, ilat li alla tata'attala masalihun nas secara hukum fikih, geupahami secara ilat, jeuet talantik kadhi darurah. Kheun Nawawi lam Raudhah ka asliha wa hadza husnun. Hana trok tingkat tafaqquhan, atau tinggi roh nyan? Tinggi tafaqquh. Nyoe tingkat gét mantong. Dan disunatkan bagi imam, nyoe ka geutuka ibarat beuh, bunoe kan fawalla sultanon lahu syaukatun fasiqan. Bunoe sultan, nyoe sot mantong cit imam. Geutuka ibarat bék bosan geutanyoe beuet. Lagée ureuëng beukhutubah, ata-ata sot tapi geupeugah lhée-lhée geuulang kan beuo teuh. Watée siat sagai, ka geupeugah sikrek sapeue mantong, 15 minét ka cit. Na cit, doa pih lhée-lhée geuulang, khutubah lhée-lhée geuulang ata sot. Nyan membosankan. Meunyoe bak lôn ka teulanjur undang sigoe, bék undang lé. I Bireuen dipeugah na nyang pakai lampu mirah, pat. Jipeuhu lampu mirah watée ka treb that ureuëng beukhutubah. Oh, meuleuet. Lagée lampu bak ambulan. Teuka 15 minét ka weng, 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 weng. Nyan saboh macam jeuem. Nyan lagée nyan jeuem. Katib teuh. Meubalek tanyoe, masa Rasulullah khutbah paneuk, teuma nyang panyang ayat. Tanyoe ka meubalek ayat kulhu, khutbah teungoh jeuem. Disunatkan bagi imam, sultan, imam, presiden, raja, apabila melantik ia akan seorang kadhi, bahwa memberi izin bagi kadhi pada istikhlaf. Geugantoe ureuëng laén di saat-saat gobnyan berhalangan. Jadi hana wajéb seluruh masalah geutangani langsung oleh kadhi. I'anatan lah, karena menolong baginya kadhi. Fa in naha an, maka jika melarang ianya imam kadhi dari istikhlaf, jangan mengistikhlaf ia. Hanjeuet, hanjeuet jok-jok ho laén tugaih gobnyan, geupeubuet keudroe, nyan meunyoe ka sareh geutham. Wa yaqtasiru ala ma yumkinuhu, dan geusimpan lé kadhi di ateueh barang nyang memungkinkan ia akannya, geupeubuet bék. Apabila adalah tauliyahnya kadhi itu lebih banyak daripada ma yumkinu, geujok tugaih nyang memberatkan, hai keureuja mandum, keureuja bék-bék meunyoe hana geuidhin untuk geularang untuk gantoe ureuëng laén. Nyoe dalam na tambeh phon hareuem ateueh imam geulantik nyang hana ahli beserta wujud ahli. Na ureuëng nyang seb syarat untuk jadi kadhi, han geulantik, geulantik ureuëng laén. Lagée musém nyoe, musém nyoe kan Nepotisme dah kan. Kalon saudara droe gilée, kerabat droe na layak, sehingga geucok aju kerabat, tinggai ureuëng laén. Han sah. Meunyoe han sah, ujong-ujong jih han tembus hukum yang geuputuskan oleh kadhi yang hana layak. Dah hareuem teurimong lom. Kon tauliah mantong, kon lantik mantong hareuem, teurimong pun hareuem. Dan tidak tembus tauliah. Kon hukum mantong hana tembus, pelantikan tidak sah. Qauluhu lidarurah, kheun Syaikhuna, disyaratkan pada kadhi darurah bahwa menyebut ia akan mustanadnya pada ketinggalan segala hukum. Kadhi darurah. Dah peunoh? Hana syarat. Syarat yang muktabar pada kadhi hana seb dan hana ureuëng laén nyang seb. Kon sah geulantik lé sultan ataupun imam barangkasoe mantong. Nyan tata cara watée geuputuskan hukum, peugangan geuhnyan pat. Ingat bunoe lôn peugah, meunyoe mujtahid mutlak, ayat dan hadis. Nyoe cit ka kon mujtahid mutlak. Mujtahid mazhab, nas imam atau qawaidul imam. Posisi geuhnyan mukallid lagée tanyoe jinoe. Nyan wajéb geupeugah pat peugangan geuhnyan. Kitab teuh. Lagée nyan geuputuskan hukum kitab teuh. Wajéb peugah. Hanjeuet geuputuskan tanpa menyatakan mustanad tempat geuhnyan berpegang. Fi sairi ahkami, mandum laju. Peue mantong hukum nyang geupeugah lé kadhi darurah, wajéb seubut teumpat geuhnyan cok. Wa illa fala, meunyoe kon kadhi darurah, kadhi hana nyang seb syarat bunoe, nyan hana payah peugah mustanad. Dan geuseubut lagée nyan lé Syaikhuna Ar-Ramli pula, saban lagée peundapat Syaikhuna phon bunoe. Dan jikalau gadôh syaukah, siman nyang geulantik lé imam akan nyaman teurunseulah ia. Sidroe kadhi geulantik lé imum, watée geulantik na keukuatan, ramé peundukung, jinoe ka hana, ka mundur, nyan terpecat dengan sendirinya dan mengambil kembali darinya kadhi, mengambil kembali ianya imam darinya kadhi, barang yang telah geuambil ia kadhi akannya barang daripada wakaf. Jameun hana gaji kadang. Na ureuëng wakaf tanoh untuk jabatan kadhi. Dumna ka geucok hasil wakaf nyan payah pulang. Jawamik dan umpamanya. Nyan han teupeue makna, meutuléh na, hana geuh deuh. Gaji. Tanoh wakaf dan gaji. Dan umpamanya, pakon jeuet cok pulang karena darurah pada tembus hukumnya. Darurah tidak dikadar, tu taqaddaru, darurah dikadarkan dengan kadarnya darurah. Mantong jeuet bak posisi darurah karena na syaukah, na keukuatan. Hana lé keukuatan, ka terpecat. Begitu terpecat, hana lé posisi geuhnyan sebagai kadhi. Fa in atlaqa tauliyatahu fima la yaqduru illa ala ba'di, istakhlafa fima la yaqduru alaihi. Maka jika itlak imam tauliyahnya kadhi pada barang yang tidak sanggup ianya kadhi kecuali di atas sebahagiannya barang, niscaya menuntut ganti ia kadhi pada barang yang tidak sanggup ia kadhi di atasnya barang. Jadi ikot sareh geutham, fa in nahahu bunoe. Geularang istikhlaf, nyan hanjeuet. peubuet ubé ék. Teukeudi hana geularang, geuitlak, na nyang han sanggob geukeureujakan, ka geutinggai. Ya. Kon istakhlafa. Meunyoe hana geutham, geuitlak, nyan meunyoe na nyang han sanggob geukeureuja, jeuet yue bak ureuëng laén. Li hajatihi ilaih. Karena hajatnya qadhi kepada yue ureuëng laén. Nyan neukalon bunoe darurah, nyan nyang paling tinggi alasan untuk merubah hukum. Di bawah nyan hajah. Nyoe darurah hana, tapi hajah. Bék hana soe putuskan hukum, sedangkan qadhi nyang na nyan han sanggob geukeureuja. Jeuet yue bak ureuëng laén. La fi ghairihi, han jeuet yue ureuëng laén pada barang nyang kon hana sanggob. Nyang sanggob han jeuet, nyang hana sanggob mantong nyang jeuet. Fil asahi, menurut pendapat yang muktamad dari kaul ashabil wujuh. Dan ureuëng nyang sanggob di ateueh hukum nyang geutauliah lé imam akan nyan hukum, bék geugantoe ureuëng laén pada nyan hukum pada pendapat asah pula. Dan mukabil asah pada dua boh masalah, jeuet geugantoe lé qadhi saban lagée imam. Imam nyoe imam a'zam, presiden ataupun raja atau sultan. Dengan sama-sama an-nadhru fil masalihil ammah, meninjau pada kemaslahatan ureuëng umum. Imam lagée nyan, karena tasarruful imam manutun bil maslahah. Qadhi di bawah imam lagée nyan cit, asai na keumuslahatan bagi ureuëng umum, jeuet, mukabil asah jeuet geu-istikhlaf. Dan jikalau geuidhin oleh imam bagi qadhi pada istikhlaf, lam pelantikan geusareh lé imam keu qadhi jeuet gantoe ureuëng laén. Qata'a Ibnu Kajjin bi annahu la yastakhlifu fil maqdur alaih ka ghairi. Geukata hanya satu pendapat lé Ibnu Kajjin dengan bahwa sungguhnya qadhi geugantoe pada nyang sanggob di atasnya, saban lagée nyang hana sanggob. Berarti meunyoe ka na idhin, adak sanggob jeuet geugantoe, peulom hana sanggob. Nyan Ibnu Kajjin pendapat. Dan kheun Rafi'i, al-qiyas maji'ul khilafihi. Menurut pendapat Rafi'i, nyang óh tabandeng masalah nyoe ngon masalah laén, datang khilaf cit pada nyang makdur. Geugantoe teuntang nyang sanggob, khilaf cit. Diam Nawawi di atasnya kias nyan dalam Raudhah. Hana geuingkar kias nyang na bak Rafi'i lé Imam Nawawi geuiem mantong. Dan barang yang telah disebutkan, na beda-beda pendapat bunoe pada istikhlaf am dan istikhlaf pada urusan khusus. Na dua istikhlaf nyang na beda pendapat bunoe, jeuet ata umum, jeuet ata khusus. Nyang khusus lagée peutumpah saksi, kon saksi, ya, mudda'a alaih. Kiban, al-bainah alal mudda'i wal yamin ala man angkara. Masalah dawa hana saksi di pihak mudda'i, geupeutumpah mudda'a alaih, nyan khas. Simak bainah deungon saksi. Na saksi, tapi harus geudeungoe lé hakim. Nyoe hakim hana sempat geu-istikhlaf bak ureuëng laén. Meunyoe nyan contoh, geukata lé Kafal dengan boleh. Hanya satu pendapat, jeuet istikhlaf. Dan berkata nyang kon Kafal, dia nyang istikhlaf bak masalah lagée nyan, alal khilaf, na dua boh pendapat. Dan dianya khilaf, itulah kehendaki itlak kebanyakan ulama. Demikian dalam Raudhah ka asliha.